ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ 125 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ mayum yauruklabada khulakpina ibungo tu ada aigi kaadane khuyadomda phajana thamu waiga sitnana teithokadabani ko wai adubudi natai mama leiribuda tahelu ashumna mahaki manai masen singaduda haira matung senjingi konnai phajarabado mahaki kaadugi khuyada matik ama leiribuda phajana thamkhri ashum tawna khulakpi ado ngasigi numisiragi masagida khanba mioi amani haibado karong amadi khulakpi gi manai masal singasigi wakhalda suduna dumak laikri senjingi kone sibu aigi damak phangbadi laibakta thamban salagumbani mamangi matamda kone sigi warisu aidi takrabani khunjamiya masiri masigi maramda khangam gadaba nati karong adubu khangam gadrani madi soidana khangam gani maram aduna mahangna kariguma mati yengi haidana aigi famda taklamba tawdana mayum tamna puram libaduni pai masigi maramdadi mahak aigi mari lainaba yadi karigo mahangna hende hensilaklabadi mahangna pairi bapukok phamasi aini hektamak laukthokadabani kayada nungairi senjingi konya sigi matengna aigi laikhiraba ipuroiba pai thawodo soidana maki taibanga sida sangna halakpa yagani do asi hairaga khulakpido yamne khaba minog amaga mathanda nokserami senjingi konya asi karama makhalgi konya ino mahaki matik magolna hena singba singado makha dabada mayam punna amuk ngaiminasi ashum tauna maromda karong adusu khulakpina mahaki makhutagi senjingi konya edo mullaga satkhibadida wakhal mon khali masa mathanda kholgi pukri sautawriba domdaga yengloba sati mayumda dumak yena khada famlaga mangduna leiri wakhan mon khali ngasi khulakpi gi mawsi ta singnamak ayamna nungaiti khallu raga mahaki maithong ngasi tariba miyado aina sum obada masa khaktagi khanba khollasi miyamgi damak khalak loidaba miyamadu mari ai section thorang leidaba yadi mahagna kariguma senjingi konya adugi matengna aranbe hiramda sizinaraklabadi mahogsagi khalsinga sibo kaithanabagidama khotnaraklabadi madugi mayukta aina lepatai aduga madugi asumba pommado khunjamiyamgi mafamdasu aina haibatai ashumna karong adu wakhal kaya khanna asmak upaya mathirakpada mamai thangda haujikti mahak wakhal amati lai khulakpi asina senjingi konya asi laukribado mahangna toina yengsinba sataba yari kariguma singnaba khudam changnam hek phanglabadi khulakpi gi makhutigi mahangna laudaba yari haibasi karongi asepa ware mamu oirami mapuroiba nga saidigi yena khada famduna wakhal mon khalibado masilda sumurum solibado simla sumangolda leiramdigi yena khadamda thori aduga tabirabro karino kholgi pukri sautaw wadomdadi chatpidraga yumda parapra masak khangdaba kona mapurak khulakpina pukhiba adugi damakla nahangna manglaga leiribado adugidi karimada khanbam thoktabra khallido khollasi makok oina khulakpi mahangna leibani do nahakti isam sambani maiba pukokni mahangna puningba pujakhisano madugi damak wakhal waribadu yaresi lao ngehak leirabadi kholgi nipa masa khara namuk kauba laklagani satpi ro setlo pukri adugi kari watliba karam tawsigi haibado nangna phajani yengsilaga ta'u ashumna hainari ngai thongala domdagi pauthama yamadi nipa amaga parap sangai karong asibo kawani laklibasi ta karong aita imagana khoyani diena khadu de leiri poire ai laksari ta da itaima mai thongbu saurangna uribadu तादगा खनाबर हाइबनी आई खोइने लाक्सरी बसिबु मतंग तंजागा साद्रब सादा सिमलाना नते बंगो नंगी तादसी नुंगसुंग नुंजानरगा लेरमी आइना करिगिनो हाइदन हंगलम लिबनी सलो अंगांग सिंगसु लाक्ली नाक्सा थोरो सलो ngaihak leirabadi matamdi housing khiba khangawdaba nati numirang wayam haibado hektamak osilaka doribani
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯧꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯧꯇꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯒꯥꯡꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯋꯥꯏ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯊꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯐꯨꯠ ꯐꯥꯎꯒꯨꯝ ꯐꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯊꯤꯅꯔꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯛꯄꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯧ ꯑꯁꯤ ꯊꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯍꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯜꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯀꯣꯟꯅꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯤ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯍꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯤꯜꯂꯗꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯣꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯝꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯟꯊꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯁꯤꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥ ꯀꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯦꯟꯖꯦꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯏꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯅꯤꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯒꯧ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯧ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯍꯧꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯕꯁꯤꯔ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯧ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯧꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯂꯩꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯂꯤꯆꯠ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯏꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯨꯁꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯪꯊꯥ ꯁꯤꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯊꯤꯡꯒꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯟꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ 5-10 ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯔꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧ ꯊꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯤꯊꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
खुदक तमयुम द लोइन खनखरी अदुग इसिंग लुम्बु शाबदाम थुम याकना थादरा मतुंग मखोगी मखोंग मखुद हु सेलब इसिंग अदुना सोखिबदो सामथु hamdu haidun haikirami karong adudi mathak tanga saidigi laibani masada karimata sokpa kau laiti wakhan mon khali karama pambai tawraga ising asibu lakhokani sin mahangna khalli basi matama sida pauthama yado wakhal lamala ami karong yamanakta sanga ami aduga tada karo masi aina sum khanbra atopa pambai amadi lai ai khogi khongkul asi sotna bagi damakta ai khoina kariguma pambai ama tawtrapati ising singasi aduma yam khalak lagani ashumna tawrasi tada ai khoigida aina saba hi khara sawba amalai ising asijo phanyam yam khalakli pokhri asigi tangkhaibu yoksilakli pak sawro hi adu ising asida thadarasi aduga ai khogi sawro patra singasi tawraga mathak asomna kankhal soidna maki thugani khalido karongna ngai khuni nangi dubu yabudi yai adubu hi bu kyam leibagini hi tara mukti leibani tada maduni hektamak tawrasi natrabadi atoba pambai thiraga leirabadi pokhri asi thankragani khullasi ba muk ising asi ni yausilaklabadi khunjami amasi awana soidna maki tabatari karongna pharisano madu hogjik na khoi miyam tawraga lauruna ba tawkhro ngai haktang leirabadi numidang waira mo silaklagani hogjik angamba makhai ising sing asi situ asi karam na tori basidi isam sama koni na tabrina uladuna hu selaba sing asigi makhul sibo si na melaga thamlam libana ko kayari yam khrabai singno angakpani tongda kari orakpa ngasi konyai fangli basina aigi khuda tarabadi aina fana sizinarabadi khullasi nungai aibi marang kaina panga doribani adubu khulakpi mapu mahanga piba konyai do nahangna kariguma phatana sizinarabadi ishwar mahake nongdam kholasibo karam nabu tamligaba ashumna karong ado wakhal wana dumak ngairi numirang wairangni matam so sumak oisilakli pauthha mayamadi makhoi khara selaga hi singadu lawra matung ising singadu dumak situ situk leba makhai makhadigi adumak ising mayama masu bere kapkhala sitok pasu lepti numina mayumda sangkhrabada mayama dasu ngasidi ngantana mayumda hanarasi numidang oisilaklaga thabalgi mangal thabak subado madudi tawroi si haidana mathang manau naini miyam pumnamakto loinamak kakhatna khirami adubu karong adudi mamai thangda pokhri mapala du dilem akoi beduda kariguma singnaba amaga loinana koini yengdun lei mayam dengamna loina bayumda hadakri adubu sik laba misik mirau khol tadrab matamasira aini yengli basibo thoglakadrani hadagisi thoragli mashi soyanoi batai ai khoi khullasi sidaida mamangi matamda lanmaina leiramba manga sondani karigamba manga masama mushi ngana ai khoi khongi sidaya sonna bhairni basi mashi oi batai ai gi sadanga saidagi yumda haningdaba kariguma amala kadabagi aingunda samin phangkhibado maramaduna isu masibu ngairaga leibani sumidana masiri lanmai thanbi haibadani masiri isam samri mandini aigi sada phawrisi lanmai thanbi haiduna mahausa dumak samna thoksaba masuri adu aigi mit uibasina matik magul leiraba layamana sayol tawraga lanmai thanbi saktam lauraga leiribori mamangi matamda aina khangkhibadumagni amaina labukta wakhal tadana wantharaga leramnibdo masigi lanmai thanbisiga samu mayong yaba yoibatai adubu lanmai thanbisidi mingonda atamna suonti nati asum naksilakle tawribasi asumna karong ado umang adomdagi pairakliba lanmai thanbigi saktam lauraba layadabu adumak yenglaga laikri haugzikti manak aswayaduda naksilaklami karong adu supanthadi leibak makhaduda uprang ublag hiptha khirami mahang hek hiptha khibaga lanmai thanmido makhoina tawriba pokhri saw sigya koina ahum laktang pairami aduga hu selabai singna pik than leiba pokhri gi irol nunga sida
adumak takna lupthakri mangal yalambadasu mutkirami karong adu uprang ublagi hiplammadagi phuk launa hawalai unthokpanida numitti mayumda sangkhibada ngairi adu tawraklibsibu misi pasida tawribanini ising asida sangkhribasi masigi sauna mari amadi lainaramatai khangdreda karino mamai makuk samnada bangakta handak tawraklibasibu masi pumnamaksi senjingi matik magul lairaba Konyaido madu faklubadagi loinamak mari samnarak poirambatai kanadi aisu koina laithaba pharoi isaji ye hainadri yumna thunamak kanaba tawraki asumna karong ado khanni yengdi mayum tamna dumak prap setkri matam asida thai mi adusu numidangi matamo silak ibanina ayung nungthelgi matamda mahaki mateng pangnaba nipi ani lakpadasu setkri numidang sidi mathanda adumak laiba yagani haiduna mahangna haihibadagi mathanda adumak laiba yagani haibado mahangna haihibagi matung in nipi adusu numidang mahaki mayumdi lektabani yum masida numidangi misik miracle tadro matamu yorklabadi ithanda laibasi ye hainadabagi mawudi tawminisi sakti nga sana numina sangdringaida ngantana sathuklabani arang phawrang sukokli onthongna phagridago khulakpina tharakpa makhoyaniyado kanadi ngantana tumlagi aduga hayengdi ayuk nganta horaga khulakpigi mayumda ai sattaba yadabani asumna hairiga thaimiyado ngallinge matam sidage duma khomlen tukun tan ba hawkhirami mahakne het tumkhibaga makhoigi yana khaingol lasi kanaguma miyoya malakpagi khongthang makhol ma taraklami madu pumnamak tudi mahaki khangkhiba nati isi sikhayadumak ko kamon ga taina khibada tumkri lakliba siatai kananati ayuk nungselgi matamda kang khalaibak lairol nungda lotuna lairiba singsan aduni thaimaina mayumda mathanda lei haibagi pawdo mamana tambadagi mahaksu tarabani thaimi asibu asengba tanja mayeng hatuklagi sini mahangna khallibasi thaimi asibu khalabadi maliadu sumathwa yamna nungairoi manima madi mahaki mapuroi baduna mama sibulla heningdabadagi thaime asi mayumda mathanda laibada asigumlaba khudong thiba thawdu asi thoklibani haidana masandubi malya si khangalaba matung malya sibu mahangna mu khudong sabalo hatki sini mahangna khallibasi phattabadagi phattaba singsanni wakhan moni mahangna khallaga laklibasi imung asida kana laibagi misik miraw khulsu tari ini thaime dabu tumkhraba sabla aina laklibasi thongsi aini hairaga hangthuk hallaba aduga makhori seramado mitlaga hatbana pai maduna phagani tumlabasi tum ai hausimak hawdoktaba yadi asumna singsanado mamit manadu kuro olaga thaime hoigi mamang thongado makhul aduna koko khaidna thilli thangna mamikupta aine thaimai aini a thong siamokta hang ai ising khuya amad thaki haidna sanglapani koire ai lang phaide laizarubani ai khoi yum yobang nangdringaida ine thaimegi mayum masida sangjaraklibasini ai sanoi ni ine asumna singsana sina toina hairakpadagi phamungda khomlen tukun tanuna lairiba thaimiyado tumtha khibada ngaiba oibanina mikap phatlawna thulai mang oi ha oi kanagumba amana kawrakpagi makhola tari ihan hamri mahaksu tu summi kawrakliba khonjela sibo mahangna sanoini hairiba sibo sanoidi oiramoise ngasigi mangani taruknigi mamangda mayumda laikhibasu ui soidana mi phattaba mi amadi oiramlagani mahaki khonjel asisu mamangi matamda aina takhibgum tawri sanoigi khonjel dinati o kanano numidang sira thong hangdokpa ngamloi chalo isaga nungai tabani ngasi ko kaya jugo saroi ko nayumda halawro karan turan phattabagi wakhaladu khalakanu aibu ithanda lay haidna usitri bro chalo nasakadu yengningdi asumna thaimaina makhasi ag hairli karituda aina di thongasi hangdoknaba haidna kan hopnari aduga phari adudi yumda hallagi kanadi oiroi makhoigi thongjaw sisu aina namlaga hangdokpa ngammanati hayenge numitadi ai pambaya matawraga ngallinge matamdagi
mahangna mapala thorakpa ngaiduna khudong sabasi lawdaba yadabani asumna khallaga mi fattaba singsanado mayum tamna ningba khaina hankhri adubu nakal amaromdana Tolen khoi kholdani Tolen gi mayumdani numida anga sima khoidi sak sadribani ngallibanina mama tharik thaduna sakhumda sak thongnabagi damak kanna laknari mamong nupi asisu angang masaga sinmani sangan bisan nindana hotnaribani imungi makum mata singa si mamong nupi ne yakhidabadagi mahangna loinamak hotnaba oibanina khara amadi wazai nganne hektamak hotnabado ngamjadi mamong nupi sumhangna senaribani imungi makum mata singa sumhangna loisilibani matamashida Tolen do mamagi manakta sanga I aduga ima ai ngasidi ima da wa amada khai ima su sengna khumbiyo ko Tarik thana kainu nebungo aina thingi hayana saki marang thongna hotnari nahang namuwa hayi haribasibo chalu horel hayangla kon hango aina saurktana nongono oina tainagani ko napadun hausik phawba lakri kainu haibanida mahang na ngasi nongni asida tawruklibasibo mahaki matau sau haiba yuriam thakpaduga punna adumak leiri aina sauraklabadi para mataugi manakta selak on sinaraga khanarudui potnida Tolena ima amukta pingat kinuba hausik asi yamna luraba khongpham tanjai du laklabani matang matam sadi haina khanbigano ima aina hangaduriba simana ba khumlabadi pumnam asi khajik ta oiraba sum mateng pangmangamgaduribani ima mamangi matamda ai khoi pabana ingonda yaitambagi wari liba hawrka matamda imana ingonda kardigoma madi haikhidana aduda imana sinnam khibado napagi wari asidum taw karisu nati haidna haikhibado madubu karino ima ningsingpio madu matang hairabadi nasagi nungnang libasi loinama koksaragani tarik thana ibungo matang di sade ko nangisi hoi ima hairagi hausiki nahaki na famna wa lobagi kana balaitri asumna tawbani bungo asi hairaga tarik thana mamangi matamda haukhiba wari amakhak liba hawraklami tarik thasina yum sida mau oine lakpa sai ani gi matungni tumungi mawampa halgi matam oisilakpana loinamak nongakri matamadda nongma lana thoram loirabada tarik thasi makhoigi na khadomda sing akangba singja khara loksilugani haidna nongna mangsilaka matamda mahang mathanda sangi midang oiramgi matamni matamaduda makhoigi maninga dhomda komla pami phajakraba ama hauribado madugi makhongdagi laikhiraba mahaki makubu adugi saktamlo mamit manadu ngaksangnanglaga sasuama kokok suduna mahaki manaktamna sangami madubu ubada tarik tha nupi jaga oibani kibana masadu thak thakni wangang mangamjakiri maklaka do thak thakni I matamaduda sangang libadasu atai kana oiramdi tomungi laikhitraba mapa adugi thawai mirela dumak oirami thawai mirela duna tarik thabo yeng asumna hairami ima oibema nakugi thawai mirela lakpada karino hangna adu nungnang libado aina laklibasi nakhoibu khudong thiba tahangi awana nangangi haiduna laknati mamangi matamda aigi sanupa pari tumungdasu aina sinagadaba thabak amata sinaramdrido asumna tawbani aina hingningi matam naha oiringi matamda tamya thil khul haiduna malai madugi warisu nahang napuroibana tambadagi tarabani tamya thil khulladuda matamamada nahaki nasanuba pari yama soiduna salakani tamya thil khul sapa matamda mahaki thawai mirilado lomo haiduna tammido khongset anirakti mahangna soiduna setkani ahanbagi khongset aduda maraibak thirabadi khudong thibasi thokhigani aduga karigamba ahanbagi khongset aduda maraibak laiduna chieng laiduna hingjarlabasu ani suba khongset setpa matamda khudong thibado tho haiduna tammido maram maduna ibema poglakadabai sunupado aigide nungsijaraba aigi asandi sunido ai thawai mirilasina lairam lenda tinsi tingamda ai khoigi suthek asida hauriba komla pamigi masasida kaidong laga lairibani kariguma hayengwai isunupadna tamya thel khogi maikai pangnabagidama yatra thorlabada komla makhong asida aigi thawai mirilasina tongduna yakayengnu lai haibsi masi matangdi tammudo
Ishunu pado komla makhong asida thajilakadabani ko ai matam yauri khoyum mahang kauri do ai satli komla makhong de satli asi haiduna tharik thagi mafamda laikhidraba makugi thawai miriladuna pauktak amakak piraklami adubu tharik thana masanu pado mamangi matamda ahan matam yathel khongse setpagi matamda wari pumnamaksi haikhidi wari asi hairabadi maki mapuroiba tomung asina soiduna maki saugani haiduna masani pagi khongse setlamdai khuding haikhidabani adubu ngasidi tharik thado walo senma tawduna hairi mapi sadum tana masani pa sibuin paudo tamjari tolena angapni koima imana tamlibsi thabda aidi kok tagina ton fawtu sungle do palem apokpi aina fana khang haiserabasu imana hakina famda ipu ibungogi thawai miriladuna sinaram libasiri aina khangmangam khibanatido aduga palem hausikti palemna takpirabanina karigumba aina ani subagi khongset tamya thel khulgi maikai pangramdaira matik magul lairaba aikogi chutekta hauriba komla pambi sidagi aina thauni pare setna ira thauni tawjagani doima asumna haraga tolensu mapira senbadu taithulaga mahaki nupi losigi ka tamna sangkhre matamdi adumak haujinthi numi asigi numirangi pung mapol tarka matamda tummungalsu hida ka ngaurang maki maruk mapiza mayamaduna lambi matik amadi thilaklami makti yoga ngaubani mahausagi mahausa masilda isai matik amanganglaga mayum tabala miyadom de laami makota sumai aseng mamati yaubunati urum sarumni thabulgi musirpa mangal sida mahakna laklibasi asum lakpada mamangi matamda mayum tabala miyadom da khongbalgi irama malairiba mahangna khongbalgi irama sida puthakhiba masanupa tolena mahakpu line haidna namkhiba mafamado yawraklami mafam asi yawrakpada hida ngawbado khangan hanbagam tawi mamangi matamna thokhiba singado khangning amuksu ningsinglaklami sap lepi khongthang phajinmagum tawi aduga napa thurai masa mafam asi yawraga aigi wakhalda ningsinglibasibo ai mafam asukpa naga sidadi laitin mu amata laitrabanido isanupa na ngamna loinamak hatkrabani ai sale lairam labasu aingonda di yelak lagnako karigumba yelak laba isanupa soraren gumna mapangan kallaba amalai haipsi masi kaawgono asi hairaga suran pharun ngang tumungado makhongado hairang mayum taba lambi adomda tamna satli matama sida nakal amaromda na kamdauri tolen hoyi makhula simaktadani Maibi sundari ngasi sulairi amorenga de sumba pung phana phari masadu di matam khara laimutin mu saroi ngaroi miyamadun yetkhibagi khara khajikti sokthai ado mahaksu phatabagi lambi dadi sokthabanairi Maibi sundari asiga paraga haurage haidana ningi mahaki maupani pa ngarang laikhidaba samprat habdo madugi thoina nuaitabaga pokti amorenga do pura mazat amani mapuroeba mani masanupi adasu mahanga sauduna saiduna mayumda thakri matam khara lairaga mahaksu mayumda halaklage haidana haikhirami maupani pa laikhidabagi wakhalga mada sangmanati adubu imong asigi miyoising mabung maupa lairibasing adudi laikhidraba samprat habagi khanbada nungsuk nungzani masal nupi sibu tanthokra sira haiba phawba mabung ahal laduna khalli numirangi matamo silaklabada sak sab loina maktokna rabani adubu Maibi sundari amadi amoringado ngallinge matamdagi ngasigi hainga sida kariguma aron matolengi mathakta thadok haramadi thongallasi hayen hai thasengna makti amureng khoigi mayumasi misi mina thoklabani na mangli adubu lai khoiramgoduribasi amureng khoigi wapal makhongdani sundari gi masamaki lai khoiramagum khoiramgadawri makhoi ani makto para prapthulei ngasidi masada lai gi polam amata siloina rapanati makhoi ani adu wakhongada mamai onsinarga phami aduga yuma somdagi miga thorakpra haidina septhadani sundarina amureng salo nakhoi gi pukri asigi asukpa kasilam lairiba somda aina karigumba khangba amalai
leibak laimu khara peklakadabani laimu aduna housing makta piktuk pikpa mushin muba mitama masagadabani mitama dugi matengna ai ngasi de thabak ama tawgi khangani do amoreng adu supan thadi leibak adu pekpa prap prap changkhri khudakta peklai adu puthorakli sundari su khudakta makhol aduna taraga leibak adu peklasu mushin muba mitama masari mitama du sarabada tolen ni mapa tumungi minglendani mahangna solibasi mamit khajik tang usanbada uri handak marakti tumbung asi mayumda kaya numirangi matamda laiti theng namamna hangjilakli haibsi mahaksu khangbanani haujiki mahangna laishon jun kiyado asum solakpada amaromdana tumbung adu makhong adu phairi mayum tamna lakki lambidani lambigi mataya domdagi musin muba khwang muktang wangba anguba ama tumungi matung mami tari baduda adumak inakri tumungi karimata khangmanati masado hairang mayumda dumak sangai mahang makhoi mangolado khong thangatki haidana hek tobaga tonglomdagi mahaki mami sani inarakli blai moduna tumungi makhwang adu chena konkri aduga juri makhadomda lakna chingthakri thangdaw mikupta tumung adu laimai longna tari masado wakhal tadana dumak phaigai singna lekthakri tolena madi mama tharik thadu senthораga yengda uri tumung adu masado phaigai sing taraga leiramlibado onthongna phibam sadri mapa adu imung tamna pusilakli wakhal tanaba kayarak laknai mamai thangde tumung adu mamit adu khaji pangthorei adu ba angakpani mahang mamit pangthorakpada mana asida kana sulaiba udi mamit asida kariguma mami sami oina adumak uduna tlairami mahaki masha asida lai oknari tumung asi inarigli balai adugi saumado tumungda sangsinkri adub angakpadi tumungi masado phaigai sing masin maya adu singthikli wangang babu sumna ngangri makut nama amasu singi makhong nama amasu sap tingaga laikri madubu ubda tolinado angakpana masado pik thankri lai khoirang madabasu masa ma yauribadina mayum sengribanina lai khoiramagi thaudu adu pangthokpa yaba natri karino ai khoi babada tawyabsibu onthokna phatkidridako summidara ai yoza tolan hairamado ai khoigi mongasida tamnana tawraklagani aduga khullasibu maru mara phukna maganabagidamagta tawrakani haibado karidiu pailai yum sengma phawbadi baba ngaiba tabani adu phari makhoina tawraklabanina aishiu masiki mapalom thoklaga e tawrakli binupi nang sumasigi numitta anam hasu khautak sangido paraprap wangangdi tolena desu makhogena khadumna thokri mama edo amoreng khwai mayumda oli aduga masilda kari no mahangna khangjaba yamna sathiraba laishol mashon makhut laitu masa ma pai maika yadumna langkhirami adubu laigi matik angakpani asuk yamna thamna khraba amoreng khwai mayumda tahana mahangna langlakhriba laitu masa do malangna pairaga laklaga amoreng khwai yumthakta pop tawna takhri matamasi maning wakhong adom de lai khoiram nambi sundari amari amoreng ado mayum tamna sangpa tanjani amoreng na as nangdi yamna haini he amaibi sundari nanga thengna basidi laibak tom thamba salida ado matung manaw handak marang aigi sada lai phataba mayam hanjilaktani yelanbado madumna kati tawduna bokhona biuko adumna tawrabadi mangli sundari na hera adumnaga tawba yabana tinhi lausi matam changjilakli ahallamannaga khanglabadi soidana khudong thiba taba tare aisune aigya somda asangtak masama aidamak tongana ka sabiriba somna sangkhregeko nangsu sango asi hairga sundari edo mahaki kalairiba domda sangai yumdi loinamak samnaribani tongana sadokpagi wani sundari na lairiba kaado sundari na sangakuma tamasida mahaki kaada miwa yaman laibagi samina madi masado phangi adu mahak thoina khanjiluba tawdi mahak na hausikte lai sana khibaduna masada pang phawdu phawribani pangkhanna khalibani sini mahak na khalibasi wakhalda khanthaba tawda parap tumningi haidna mahaki phamung adomda mamin adu oirom sarumna hiptharai
ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯁꯝ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯤꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯛꯏ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯑꯁꯪꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯃꯩ ꯑꯁꯪꯕ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯣꯝꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯨꯗꯣꯟ ꯊꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯍꯤꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯁꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯠꯂꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯤꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯛ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯖꯣꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯥꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯞꯊꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ